Hola amigos, bienvenidos a mi canal de YouTube, F Aventuras. Hoy vamos a hacer un unboxing de este camión de Lego. ¿Quieren verlo? Acompáñenme. Oh, se ve muy divertido. Trae el bote de basura, una banana, una cáscara, una zanahoria para barrer, un pescado. Se ve muy divertido hasta este bote de basura y el camión. A ver por dónde se abre. Ah, por aquí. Seguro. Voy a intentar. Ay, uy, vi la camiseta del personaje. Aquí hice un hueco. ¡Es un hueco! Ay. Aquí está la bolsa número 1. La parte de la espalda del camión, como se llame. Saqué la bolsa número 2. Yo creo que son 3. Ah, no, son 2. Aquí saqué para hacer el camión, para poner las ruedas aquí y las instrucciones. Bueno, aquí tenemos el paquete abierto y vamos a separar todo para que ningún Lego se pierda. Hay otra bolsita. Voy a abrir. Ay. Por aquí. Mejor la abro después. El señor tiene dos caras. Bueno, tiene uno que es de sucio. Está la cara sucia. Bueno, ya abrí esto. Y ahora a poner la bolsa. Bueno, ya está puesta. Y ahora a botar. Aquí, esto va aquí. Y ahora que viene. Sacarlas. Dejé esas ahí para que no se pierdan. Viene en la parte de atrás del carrito de la basura. Aquí. Y el paso que viene es poner dos blanquitas. ¿En dónde está la pieza? ¿Está perdida o qué? No me digas que... Pero que no se perdía, ¿eh? O si no, no podría armarlo bien, ¿eh? ¿La pieza? Estas son las rueditas. Bueno, voy en la página número 2. Y hay que poner este vidrio. Hay que poner estas dos piezas blancas que van esta aquí. Ponte piecita. Ya está puesta. Ponte aquí. Ya, está puesta. Miren cómo está quedando este hermoso carrito. ¿Qué les parece cómo está quedando mi carrito? Ahora tengo que hacer la parte de la espalda del camión. Ya estoy empezando. Bueno, el paso que viene es poner una piecita blanca. Que va en el medio, En el medio. Ya la puso. Piecita. Ahora hay que poner dos de estas. ¿Dónde está la otra? ¿Dónde está? Aquí está. Adelante del camión. Aquí está. Está aquí. Le encajo. Y esta también va aquí. La toba en el
casi la sopa. Y así ha quedado la parte de atrás. Y ahora a poner. ¡Lo enganché! ¡Lo enganché! ¡Lo enganché! Y era facilísimo. ¡Ah! No sé si enganchó. Voy a poner los neumáticos uno por uno. Vean cómo lo hago. ¡Wow! Ya he puesto los 4 neumáticos. Está un poco duro. Ese es el paso súper mega fácil. Lo levanto para poner... ¡Ay! Está al revés. Ponte, piecita, bonita. Y por supuesto, ya está puesto. Y ahora vamos con la bolsa número 2. Estaba abierta. Yo sé cuál es el primer paso, Armar a la muñequita. Mejor dicho, la muñequita. Ay, muy carita. Su cara la pongo aquí. Ya está puesto. Y le puse la escoba y el cabello y queda así. Importante botar la basura en el bote de basura, no en la calle. Miren cómo ha quedado. Vamos a jugar. Voy a tirar la basura. ¡Ya! ¡Tiré la basura! Voy a tirar esta basura. Y ya. Un momento, faltó algo. A barrerlo. Hay que barrerlo. Ahora el señor lo va a poner con su pala algo a este bote. Ay. Si les han gustado este video, denme muchos likes y no olviden suscribirse. Adiós. ¿Verdad? Hay que tirarla otra vez a donde iba. Espera. ¿Esa basura se está tirando sola? Sí, se tiró sola.